thumbnail nugunya saimang khana bai brong noro tini kok lamno tuyang norok ni bisang oma phaika recently chung saimano tripura kaisa belaino kotor incident himano obo chini khasuksa Bubagrano boy behavior khaimani so amono tuyang খুব siringkhe achugui tongoi naika tangi ma kabangma youtubers rok kabangma social media ni borok rok tei leaders rok bono condemn khaika bini against khorang tu salaika pia at the last moment ang tongwi manlia mojburi bad dong yang teni ma phaika chung saimano Gumoti district ni DM Tarit Kanti chakma je behavior khaika chini Bubagra bai so amono tuino tabuk chini tripura belaikeno social media rok tungfra laijak kisa misa kok salaithani community ni kok buka salaikya o metanoti gobangma YTF ni sangkra rok ti chini borom gunang Ronjit Debbulma sarbo bo personally CM no letter sijak omonotui action ana bagai pia at the last moment to jeng tamo nukha sanli saltam lai thangbo still kono action na jaglia omo kaisa belaino unfortunate chini bagai tei je borok rok Bubagrano respect nai hamjaknai borok ni bagai jeng salayo even CM Manik Sahabo chini Bubagrano borom roi respect roi kok saw nai pia DM ni facing ti je behavior nukjak omo belaikeno seleng jaknai tei nasli jaknai khoroksa public servant জনসাধারণ ni khoroksa sebok bo khoroksa respected boro bai omo hai behavior khaimani belaikeno angbo strongly oppose kayo media press ni bisingti saglai je borno dorari mani asu salni bisingi bono remove khayake borok talaro nai ni piaba mo tabuk siring sini mo kaisa belaino sensitive matter Pia o metanoti state government eba high authority administration borok robo abno kisan icon lan nangmani pia mo atamo siring balanya siring ni thanga gang tini ma phaiman khe je kisa misa o incident yagulo kisu activities nukjakha kisa misa samung nukjakha je nongnang share bokanai otu je jagao chung o DM no o borok no chung nicely tongman jora selengi tongman jora bo kisa misa media newspaper rok o borok no tei Tarit Kanti chakman no tei nai bini favor ro bono kotor sanamui newspaper ro fresh khai dong bini kok sai dong bo bomo haike success jangka ba haike UPSC bo crack khai kya atiro ti aba main mudanga abuk chung je nogi tongman amar no tei chi salanya nangman nang jesukfano kotor officer ngi tangthum khoroksa public representative no bo bad dong respect na nang khais genorang nukna bai bro bomo haike o jorawo chung je borong no nasli selangi tongma jora bono sakao tu sai kok saung ga omoni ungklogo ta mori je ngi mang batamo one shot ma tongi mang omonor one shot nai di bini yagulo tei gaisa kok je furu David Morasing song press release khaiga borok media rang no ringi kok thumpanda khlai furu khoroksa khorok nei je news agent rok reporter rok borok tamo khaiga Bubagrani bumung nawine singthani David Morasing sa tei tongo bini loge borok bono direct bini bumung ta khudi maharaja ni sa dekhni ke o incident no tui khoroksa YouTuber haino hai botamo khaiga o incident na totally convert lai nai divert khaitam khaiga communal klangi thanga tamoni siga Tripurani media tai Bangali rongno osonman khaimani amo tei accepted ya grohon jogo ya amo haike bo media amo kok prochar khai tong te tabuk last moment pai kaisa activities nukjang mani ingkha hai recently tabuk state government ni under TCS officers rongni kisa transfer order bo releasing transfer order khlaiman bo chung nukja ka phia jeng je jagao chirigei strongly oppose khai tong je Tarit Kanti chakman no Gumoti district ni norna ni nangnai bono remove khaina nangnai azaro borok tamo khaikya TCS officer same grade ni buino ke transfer khai dikha but Tarit Kanti chakman ke bini jagao no tonir kha with respect Take o incident o je activity no nuguinoro kamo wansok nei bai bak sainit ke omo o je ka sak thango tei kutung loirumani amo hai kogya diba
je jagao je borokno chung nasili tong joli oi tong o jorao se omo hai samung rok nukjagoi tong hinke recently tabo omo hai jorao chung Tarit Kanti chakmano tei je kaisa bitorko bibat ngi tong mani jorao TCS officer song transfer khainani tamo dorkar unnecessary adamo kia borokni kisu fia borokni intention nungkha government tai administration ni borokni je intention nungkha Bubagrano teibo hard thayani chini ti prasarong ni bokhana teibo hard thayani borok tuno samung nangya chini kok pata phaneriya omo hainu kaisa phunungna bagai borok recently TCS officer buino omo transfer keke fia Tarit Kanti chakmano bini jaga সম্মান যোগ্যভাবে তনিরিকা কিন্তু omo hai ঘটনা রগনি ইয়াগুলো जों tamo wansok nai ba tamo norong bokhaw tamo poka norong wansok nai gamo chuni chini sentiment bai thangmani yadiba yes omo ekdom borok ni omo kaisa wansok jak wansok ni borok omo hai samong lai omo hai jora rogo transfer khaini kono proyojon sikuni anyway ke abuk je Tripura o Fatharni final illegal intruders rok illegal immigrants rok borokni yago se high power administration power of borokni yago sengkha o hani besa but seng pocket chini yago mungsa kari kono power ko inge tabuk je Tarit Kanti chakmani je bosong borokni je society amorok bo kaisa illegal immigrant romjago borokni kono tong-thai achaima thai sikiri amo kaisa international issue Tripura o siminu borok borom mani tong sonman roi rajagai tong amo o government phaimani jagulo but other state rogonor ngai nai di kisa jachai khai nai dinoro Shilong rogo Sikkim rogo borok bomo haike ma tong Shilong rogo rikhlainen naijari tong borok ya chin Tripura ke borok no bokrok sakap tu saja agi haiya borok tabuk si borok belai kan khitong logbai ngangke bokorok sa high qualification educated borok ngui omo high behavior omo bini society ni borok bono follow khlaimano je behavior accepted ya e omon bagai ang tini joli okok ma saga ke tini asuk jorano belai kan hamba